什么？奶油。对对对。对啊，回回一半就好了，好香。下几口。嗯。用小火又没有香，嗯、真的吗？什么都不加，应该加一个蛋什么菜，但是他在吃包饭了、哦。他这个很好吃，哦，很 Q 的人，嗯，大棒啊，sama suaranya yang krek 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 ini loh， 嗯，哦，mantap jiwa， ini panas panas harus segera dimakan ya， kita kasih coba nyonya， oke， su， bahkan blueberry， sini， gim， nah。Malam makan roti, kita wali. Aku nggak suka manis teman-teman. Bro, nah, ini aku disuruh ke salon ya. Nyonya aku belanja, tapi sayurannya masih di sini. Aku mau ambil sayuran. Besok salon libur. Aku lusa.嗨，在哪里？有没有在冰箱？冰箱有肉，有你找啊。我怕不对，等一下。我怕拿老板的肉肉。哦，哎，没有肉，应该是这个。他说有鱼。有鱼吗？苏木鱼跟谁？这个吗？啊，这个对，对，拿回去。还有吗？还有冷藏有没有？哎，那个是什么？不知道。猪肉。对呀，这个是什么？这也是吗？我不知道为什么我阿妈买一大堆，是黑你太太。我不知道哎，这个不晓得哎。要不要打电话给他？没有，你问问他，我肉有几包？哦，好啊。Nah, ini belanjaan nyonya semua ada-ada. Lumayan oke. Obak putih. Oh, no. Ini yang ini Mio. Oke, Pak. Ini enggak perlu ya. Tak sih ya. Ini minta. Tadi 因为这个很塞不进去，那个手、啊、很大了，手带回去了。对，刚才他们吃黄妈妈的牛肉片那个。王妈妈。我不知道，我讲是黄妈妈。王妈妈。哦，我想是黄色的妈妈。他们吃饱带回去的。对呀、啊，刚才泰国菜还没开门，哦、他说五点半，后来台湾了，后来他们随便吃。ada saja. Aduh, ini berat banget. Sing.跟黑妮太太，放黑妮太太的菜篮子，是这样啊？他帮我放到他的菜篮子，又拿回来给我。哦，他的猪肉还在那边呢。那他买是干的。太阳晒的。哦，跟谁买？跟一个就是住在苗栗的山上的人拿下来卖的。哦，好像买那个，他带他的媳妇跟他的儿子那个，不是那个，就是礼拜六跟礼拜天才有来卖的那一个。他的爸爸也来啊，不是？啊，他爸爸还有他儿子女儿。对呀、啊。啊，对啊。以前我们跟他买孙子回来不好吃那个。哦哦哦，买贵的要送那个。哎呀，那。
tidak peduli mau siang, malam, sore, blonjo terus teman-teman. Hari ini Nyonya aku wis makan ya. Tadi makan bersama teman-temannya di rumah makan seperti itu, katanya murah banget. Terus aku tadi dibawain tahu ya. Nah, jadi Nyonya aku ya lumayan blonjone, katanya sedikit. Sedikit yuk, ada di sana, enggak usah bawa keranjang belanja. Tak bawa ini tas saya, ternyata ya sakmene oke. Sedikit menurut Nyonya itu segini. 1, 2, 3, 4, 5. Mas enggak ada ini. Nah, di sini ada ikan teman-teman. Katanya 3 ini 1.300. Oh. Sumui lo halta. Oh ya. Nah ini apa? Ini adalah jambu biji ya. Nyonya aku beli 2. Nah ini lobak putih untuk masak kuah. Nyonya aku suka banget. Daging non halal ada 2 teman-teman. Ini sayur hijau, daun binahong, ono daun selada, sama ini jagungnya suruh rebus katanya. Jagung ketan di Cimehong juga ada ternyata. Seperti ini. Kulitnya enggak aku buang ya teman-teman, karena kata Nyonya kulitnya jangan dibuang. Yang penting dicuci bersih, karena kalau dibuang itu jagungnya kurang manis. Kalau dibiarkan di dalam kulit itu jagungnya lebih manis. Nah, hari ini aku mau memanggang roti teman-teman. Di zaman dahulu kala, di waktu saya kecil, orang makan roti itu ibaratnya orang kaya teman-teman. Kita dimakasih makan singkong, polo kependem kayak gitu. Ibaratnya kan roti harus beli. Kalau ibaratnya suwek, gembili, terus telo, terus apa gitu kan nggak usah beli, sukun, kukus kayak gitu. Dulu kayak gini dipanggang, dikasih blue band, terus dikasih meses kayak gitu kan suwenak, makanan sultan teman-teman. Jadi ini aku hari ini mau manggang roti lah, biar seperti itu. Biar seperti masa kecil saya yang kurang bahagia. Bahagia teman-teman, tak syukuri alhamdulillah. Ini roti dari adik Inunya, kita ambillah 2 saja seperti ini. Kok 3? Nah, roti tawari seperti ini ya. Nah. Kok keju? Saya punya blue band, kita tambahkan blue band. Sini. Mungkin banyak balik. Aku tambahin telur ya, Nyonya aku nggak suka manis teman-teman. Tadi mau tak tambahin coklat tapi nggak jadi. Nah, aku suka ini suaranya ini. Dapat Nyonya tadi. Nyonya tadi makan ya, ada sisaan tahu dibawa pulang. Ini tahu sama ikan teman-teman, nggak tahu ikan apa gitu. Bukannya kayak gini. Bro, tanpa minyak. Kita coba. Nanti lengket. Dan sangat seperti pancake. Matang. Aku suka banget sama suaranya yang krek-krek-krek ini loh. Mantap jiwa. Ini panas-panas harus segera dimakan ya. Kita kasih coba Nyonya. Lah, jel jang. Itu ya. Ni也炒了，加了个吗？那个什么？奶油。对。对对。对啊，可以可以拌就好了，好香。加几口。用小火又没有香，真的吗？什么都不加。奶油很香。应该加一个蛋，什么菜？但是它在吃包粉呢。它这个很好吃。很 Q 的。这个肉肉要放回去。这个一包多少？姐姐知道？不知道。哦，它有咸咸。这个是二姑姑每天吃这个一片。一个蛋。它不吃饭。每个早上吃这个一片。水煮蛋一颗。也不用蒸，不用什么，不用这个，烤一颗也不用。有啦，它放在冷冻啊。我来下去
他有哪个烤箱？哎呀，太太如果是二姑姑，一定太太二十。一边这样跟一个水煮蛋而已，什么菜都也没有加的，一定太太二十了。你太老很熟。这个面包比外面好吃，这个好吃，算好吃的。85度是也没有这么好吃这样。真的。哎呀，来开水。要不要烤一烤宋冬黄鱼？啊，以后烤一烤，加一个蛋，宋冬黄鱼。哦，这样不够吗？不够啊，要多一点哈。但是它的鲜鲜好吃的的，是不是太太？它本来就咸的吗？有鲜鲜的的。对啊，你是放这个咸咸的吗？好，没有没有味道，那个奶油，淡淡的。它有鲜鲜好吃的的，不是甜，甜一点点而已。这个是你的奶油咸咸的，好像没有哎。那怎么会咸咸的？不知道，是吗？奶油咸咸的。那你那个豆腐去吃啊，要修修呢。外面卖也是这样的。哎呦，等一下不吃，啊，这我放冰箱。那个回来是修修的。你放辣椒。好。有可能我的奶油有咸了。奶油本来就咸了啊。就是你放奶油才会这么好吃啊。比较香。太干了。喉咙刚才都要等一下去。很 Q 了，看。对啊。还要香吃吗？不要吃了。奶奶吃很少，我已经吃饱了，你还在家。刚才在外面有吃的嘞。我也吃了一点饭。汪妈妈。现在汪妈妈的炒牛肉90块，我第一次来70块，后来变成涨。好不好吃？还好。还好。还好。我只吃猪我喜欢，因为我辣，他不辣。你可以跟他说你要他辣，辣椒多一点。以前阿公喜欢的。他的炒饭好像也很好吃。放猪油对不对？一定台湾人很软来。他到的隔壁又有人买，阿妈阿公他住在外面，对不对？豆皮。他的隔壁。有一个父母也买，好像是阿妈阿公这样，生意不是很好。啊，那个是卖烤鸡呀、啊，鸡肉啊。好了吗？不要吗？你拿那个生纸来擦了。哎，你这个帮我拿过去，不要放在这边。啊，有没有喝完？喝完了。还有一大杯，刚喝完了。一那一大杯，放着好了。好吃了。不错，不用在外面。好吃哦，二姑姑不会拿来给我吃。对呀、啊，这个如果有人很会做，那个要加巧克力啦，对不对？那个很厉害。是不是你啊？给他拍嘞，拍嘞。
Yuk kok pucat banget? Iya, bedaknya luntur, lipstiknya juga sudah luntur. Jadi ini wajah asli saya. Nah, ini ya, tak review ya teman-teman. Bismillah. Gurih, asin, itu nggak tahu dari Blue Band atau memang rotinya ya. Aku lupa teman-teman, rasa Blue Band itu apa itu aku lupa. Aku tuh kurang suka makan Blue Band. Dia tuh QQ teman-teman, bukan yang gampang protol, bukan. Agak molor gitu loh rotinya. Enak. Aku punya Blue Band itu lama banget. Tak taruh kulkas kayak gitu aja. Kalau misalkan pengen masak gitu baru tak pakai. Jarang banget tapi. Alhamdulillah. Nah ini sudah matang ya teman-teman. Rebusnya itu kisaran 8-10 menit. Setelah itu tambahin garam. Ini jagungnya jumbo gede-gede. Ini 3 ini berapa, Tantai? 50 块，为什么这么便宜？哦，alah， tambahi garam ya. Ini aku suka yang asin. Ini langsung tak matiin. Nah, jadi nyonya aku suka yang begini teman-teman, nggak suka yang ori. Menurut nyonya yang namanya jagung rebus, kacang rebus, kedelai rebus, itu semua harus ditambahi garam. Si manut ae, kerja melu wong manut. Merasa kakean komplain. Direndam boleh, langsung diangkat boleh, sak karepmu. Tak rendam dulu. Nah, seperti ini ya. Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya, Yayu Cayu Semangat. Hari ini tepatnya hari Minggu saya merekam video ini. Kalau biasa, kalau hari Minggu nyonya itu malah sengaja masak non halal. Jadi pagi tuh ngeluarin babi, mau masak babi. Terus ini aku persiapan nyonyaku ke pasar. Terus tadi jam 9 pas nyonyaku bangun, katanya mau ambil obat, nggak jadi ambil obat. Terus nyonyaku bilang, yuk nanti hari Selasa kita pergi ke Taichung. Itu langsung perasaan moodku itu langsung kayak kayak ngedrop kayak gitu, kayak seakan-akan trauma itu kayak semuanya muncul kembali, flashback di otak kita kayak gitu, pak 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 pak, kayaknya kejadian itu ya tepatnya 1 tahun ini ya, betul kayaknya ya bulan ini pas waktu itu merayakan hari bapak di sana. Kalau hari bapak kan bulan 8 tanggal 8, ingat saya seperti itu. Kayaknya semuanya itu kayak terulang kembali 1 tahun pas kayak gitu loh. Adiknya yang nomor 2 yang pengen banget ke Taichung itu ya teman-teman. Jadi adik yang nomor 2 itu telepon nyonya, ayo ke Taichung, ayo ke Taichung, ayo ke Taichung. Gak tahu kenapa, aku yang gak paham. Kita sebagai, aku sebagai seorang pembantu ya ibaratnya ya. Majikan ke Taichung, aku adalah pembantu nyonya, ibaratnya diajak ya harus nurut kayak gitu, nggak mungkin saya bantah, itu nggak mungkin. Nah ini aku goreng non halal. Kalau ke Taichung kan ada-ada saja. Minyaknya banyak banget ya, dia berminyak banget. Nah, bumbunya bawang merah, bawang putih, sama bunga lawang ya teman-teman, sama godong bawang juga nanti. Ini aku persiapan, yang masak bukan saya, yang masak nyonya. Ini bawang merahnya kelamaan, jadi saya rusak. Potong sesuai selera.
他妈等下，阿弟阿弟，他不过中。Ambai bunga lawang, gedong bawang. Cepat sekuat saya. Ayo. Cepat sekuat saya. Ayo. Cepat sekuat saya. Cepat sekuat saya. Cepat sekuat saya. Mau ke Taichung suruh masak sambal teri kacang ada-ada saja. Ada ke西瓜在这边，等一下凉了再吃哈。啊，这边呢？我们两个来出这一块了。那个多少钱？一百多块。太太跟谁买？卖相这个？不是，是卖蛤蟆，在地板那个，市场那个。太太煮，好，姐姐也不要煮，对不对？不可能，不要担心啊！如果他们不要，我们带去台中，台中菜一大，小心就好了。那个礼拜二哈，我要给去那个买那个三盏哈，礼拜二早上要去拿三斤。嗯，要做什么？拿去台中啊，他们要肉啊。在那边没有肉啊？他们没有黑猪的。那大邱曼那个卖什么？卖白猪的。哦，好的。一个台中都没有黑猪。对。没有我们这边那么好吃，这么香。真的吗？啊，三姑丈叫我买的。不是台中这土地大没有猪。没有。哦，大邱曼那个卖白猪。嗯。嗯。东西香香的这个。不晓得，人家送的啊，不晓得是什么啊。还有蚕豆，真的蚕豆啊？对。那为什么里面没有豆？啊，它下去晒干了。不是，还有另外种那个长长的那个什么，嗯、有一个菜那个。蚕豆啊？真的吗？嗯，很好吃哦。你试试看，这个在用炒的很好吃哦，炒辣的。哎，蚕豆。蚕豆这么看？你试试看，味道很好哎。高丽菜也下去晒。胡椒。用那个冰箱有一个，那个酱油用一点。手工这个，这个比较黑。一点点就好，可是这个比较香。真正的豆豆，嗯、但是不漂亮了的。不用弄太多。是不是。对呀、啊，不多哈、哦。不多，我们礼拜一要吃东西。等一下，爹爹他们姐姐。对呀、啊，我说那么一大堆的哦，的猪肉。不会很多啦，今天。啊、今天不会很多啦。因为油很多吧。有很多呢、那个。对呀、啊，我在枪代表肥。对呀、啊。热啊，热死。本来就是太热了。对呀、啊。回来衣服湿湿的，还要扎东西，不是那么可怜吗？我的意思这样。泡菜本来要有的，对的。等一下，一起录乱七八糟，很脏脏兮兮这样。嗯。马上。马上。猪肉跟这个放在一起这样，哎、脏兮兮这样。对。嗯，还是很香。有没有香的？这样可以吃了，对不对？它是有香了，可是没有很香的一切那个，对不对、嗯？我感觉都不会很香。嗯，来刷刷，来刷刷，对，咔咔啊，咔。你拿来，再来。它是这样了，我刚才有打开，它是在里面的刷这样了。对呀、啊，这刷刷就不好吃的泡菜啊。大家不用辛苦，原来也不简单。我不要丢洗衣机里面那个了呀。三八了，洗衣机。跑台做也没有味道哎，没有香味，对不对？
不然你怎么办？已经烧瓜也不能吃啊。哦，对。哎，以前那个台北油路放鸡，放鸡肉那个好香哎，这个没有香的嘞。我不知道到哪里去买，忘记了。嗯，好像我记得台北有煮啊。有煮啊啊都没有了啊。哦，完了。弄完了啊，找不到了啊。这个、剩下这一包啊。这台就是干干。我吃的时候有刷刷，没有用啊，没有味道，没有味道，没有没有花菜的香味。对的，没有味道就不好吃啊，没有香香都没有，不好吃。还好刚才我没有泡那么久，没有味道，不好吃，还是哎呦很脏。刷刷，嗯，给它泡一下嘛，不要了。那等一下，如果刷刷也没有人敢吃。对呀、啊。煮的这么好吃，变成不好吃。嗯、是怕坏掉不坏掉了，放冷冻太久。是我的意思这样的。不会坏。放冷藏那么久不会坏。不会坏。等一下，它会膨胀啊！下去煮，还会膨胀啊！这个，给它放进来。我来煮这个是麻烦，我们泡太久没有味道，我们没有泡它刷刷，我们没有泡它不会开啊，是这样的意思啊，所以不要沙沙这样。这个不能沙，你刷也没用啊。这个火也很小这样啊。对啊，很小一点。等它入味了，我们再加一点水，再水。有人这样吃也可以的，对大家。可以啊。这个是真的吗？真的。为什么这么薄这样？它、有切。你看你是有刷。这个它的根比较多是这样的，对对。都一样。我有切。这个这个让它开一下，因为它里面很甩的。对的。嗯，这好像我们在家里的时候没有关系，我们不在要做什么，摆图是对太太不是很好，太太知道吗？我不知道，不知道也好吃的。她说，哎呀，她老公吃了，哎 ，OK， 不会咸。她猪脚也吃什么也吃啊？她知道要吃多少啊？啊，seperti ini ya。Nah ini namanya mekan guru teman-teman. Ini tuh adalah kuacai sawi pahit yang kering, dikeringin itu. Terus mbokku diungkep sama non halal ini katanya mau dibawa ke Taichung ya. Ini aku tuh ada-ada saja pokoknya. Tai Tai, ini juga suai suai Tai Tai. Aku lada suai itu ada suai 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 suai. Cinta, aku lada kuacai ini ada suai.Nah hari ini pas banget, tepat banget. Hujan teman-teman, hujan. Ada saja masak ini, masak itu.